ТӀаккха шариӀата боарам ба бокъонца Даьлах кхера кхераш, цӀена Далла Ӏибадат деш, бакъдар мара аргдоацаш вола къонах шариӀато дийшача сага нийслой. Хьа къоастаденна жоп дала дезаш отташ саг, отташ. Цу дийшача сага нийслу отталу. Иштта болаш бола къонахашта къонах вар тӀа вола дас. ТӀаккха шуга, из моттиг бакъахьа хеташ, шоца гаргало бакъахьа хеташ, бакъахьа хеташ. Иштта дика дӀа, тхона аш яхар ду тхо. Дала ший дукха доахаш долча. Аз шуна хам бу, хам дергбола дӀакхаьча ва со. Хам ял со ара.